Selamat siang pemirsa, jumpa lagi bersama saya Alis Fitriana Soliha dalam acara Breaking News 24 jam. Pemirsa, sebuah rumah di Kelurahan Kenanga, Kecamatan Sumber, Kabupaten Cirebon rusak berat diterjang angin kencang disertai hujan. Musibah ini terjadi di Blok Ranten, RT 1 RW 6 Kelurahan Kenanga, Sumber, Kabupaten Cirebon, pada Kamis 15 Juni 2022. Kejadian ini terjadi pada pukul 21 waktu Indonesia Barat. Bencana alam yang mengakibatkan atap rumah milik Nendra, pria berusia 45 tahun di Kenanga, Sumber rusak berat diterjang angin kencang disertai hujan. Atap rumah tersebut ambruk akibat tersapu angin. Beruntung tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini. Baik pemirsa, demikian sekilas info Breaking News 24 jam kami sampaikan, dan jangan sampai lewatkan info terbaru dari Breaking News Channel. Saya Alis Fitriana Soliha dan tim yang bertugas pamit undur diri. Terima kasih dan sampai jumpa.